أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita kehadiratnya Allah Subhanahu wa taala, serta salawat dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukurillah, kita kembali dapat berkumpul di majelis ini, di tempat ini, yang mana mudah-mudahan dengan berkah perkumpulan kita ini Allah Subhanahu wa taala senantiasa mengampuni akan segala dosa kesalahan kita zahir batin, dosa kedua orang tua kita, guru-guru kita, jiran tetangga kita. Semoga Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan kita kesehatan, keselamatan, keafiatan, dan semoga kita berada dipanjangkan Allah umur dalam beribadah kepada-Nya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita keselamatan di dunia ini, terlebih nantinya selamat di akhirat. Amin Allahumma amin. Kemudian daripada itu kita sambung pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. Summa qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumihi fid dharain amin. Pasal yang kedua, adab anak kepada ayah bundanya. Bermula telah tersebut di dalam Quran perintah Allah Subhanahu wa taala membuat ibadah kepadanya dan membuat kebaikan kepada ayah bundanya dengan firman Allah Subhanahu wa taala. Adab yang kedua yaitu beliau terangkan adalah adab seorang anak kepada ayah bundanya. Karena kita baratan ini pasti sudah baisian kawitan, baisian ibu bapak, baik yang masih ada ataupun sudah meninggal dunia. Maka dari itu kita ini baratan ngarannya adalah anak, tuhak, anum kah. Kenapa tadi? Karena kita baisian kawitan baratan, baik nang hidup ataupun nang sudah mati. Nah, nang kada baisian kawitan Allah Ta'ala menjadikan satu, yaitu Nabiullah Isa alaihissalam. La inggih Nabiullah Isa kada baisian kawitan lalaki, ya kah? Inggih cuma baisian kawitan babini, yaitu Siti Maryam. Nah, inggih. Kemudian siapa lagi? Siti Hawa. Siti Hawa itu cuma baisian kawitan lalakian, kada baisian kawitan bibinian. Siapa kawitan lalakiannya? Inggih yaitu Nabi Adam, karena langsung diambil dari sulbi Nabi Adam, tulang. Nah, inggih. Kemudian ada juga Tuhan menjadikan bukti kekuasaannya kada baisian kawitan keduanya, yaitu Nabi Adam. Nah, kada baisian kawitan abah kada ada, mama kada ada. Nah, inggih itu Nabi Adam. Ini bukti kekuasaan Allah. Selain daripada yang tersebut tadi, baisian aja berarti ada mama, ada abah. Nah, inggih. Nah, lalu di sini diterangkan adabnya di antaranya kepada ayah bunda kita. Napa? Bermula telah tersebut dalam Quran perintah Allah Ta'ala membuat ibadah kepadanya dan membuat kebaikan kepada ayah bundanya. Nah, di dalam firman Allah Ta'ala apa bunyinya? Wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a wa bil walidaini ihsana. Artinya, sembah oleh kamu kepada Allah Subhanahu wa taala dan jangan kamu menyekutui Allah Ta'ala dengan sesuatu, dan pada ayah bunda kamu membuat kebaikan adanya.
Nah, maka dari dalil Quran tersebut diketahui akan wajib membuat kebaikan kepada ayah bundanya dengan perintahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala atas yang demikian itu. Nah, jadi dalam firman Tuhan tadi, hingga setelah disuruh kita beribadah kepada Allah, menyembah Allah, jangan menyekutukannya, langsung disambung dengan kita disuruh berbuat kebaikan lawan kedua orang tua. Inggih, berarti kan perbuatan ibadah kita lawan Allah imbahnya bakti lawan orang tua, berarti seakan-akan derajatnya sedikit saja bedanya. Nah, kenapa tadi? Karena suruhannya berhampiran. Nah, Allah Ta'ala disuruh kita berbuat ibadah kepada Allah, kemudian berbuat kebaikan lawan kedua orang tua, berarti kan parak saja jaraknya nih. Nah, makanya disinilah sampai nang di hadis Rasulullah napa aja Nabi, ridallahu fi ridallahi fi ridal walidain wa sukhtullahi fi sukhtil walidain. Nah, ridhonya Allah tergantung pada ridhonya kedua orang tua. Murkanya Allah pun sama tergantung daripada murkanya kedua orang tua. Bahkan ada yang mengatakan, dengan demikian bisa dikatakan, diumpamakan, yang mana kedua orang tua kita itu seakan-akan adalah Tuhan di muka bumi. Seakan-akan. Kenapa garang? Karena Tuhan menurut ridhonya kan kayak Tuhan. Berarti Tuhan murka bila kuitan kita murka juga. Nah, makanya tadi urusan kebaktian kepada kuitan ini luar biasa perintahnya Allah. Bahkan dari derajatnya di bawah beribadah kepada Allah, menghadap Allah sudah. Nah, luar biasa. Di bawahnya bakti lawan orang tua, karena berdasarkan tadi dalil-dalil tersebut tadi. Bahkan diantaranya ada hadisnya Rasulullah SAW yang Nabi Nabi salasu da'awatin mustajabatin, ada 3 doa nang pasti dikabulkan Allah. Ada 3 permintaan permohonan yang pasti diijabah dikabulkan Allah. La syakka fihinna, yang tiada ada keraguan di dalamnya. 3 macam. Pertama, da'watul mazlum, adalah doa orang nang dizalim, doa orang nang disakiti. Nah, orang nih menyakiti, disakiti orang, berdoainya nang disakiti tadi itu kabul. Nah, makanya kita jangan menjalim orang, jangan menyakiti orang, baik hatinya, baik badannya. Kenapa garang? Karena ketika orang nang kita zalim berdoa itu kabul. Ya kan? Nah, makanya kita diperintahkan makanya kita diperintahkan jangan sampai menyakiti manusia. Kenapa garang? Karena bila mana orang nang disakiti dizalim ngarannya nih, itu ketika ini berdoa kabul. Mudahan nang manipu aku tuh kayaknya inya bangkrut inya misal. Mudahan nang menyakiti badanku ini inya kayaknya apa? Karena penyakit haro kabul. Ya kan? Nah, kabul itu. Nah, jadi hati-hati. Satu, doa nang orang dizalim kabul. Nah, cuma kita dizalim orang, usahakan doa kebaikan. Nah, usahakan doa kebaikan. Wah, kenapa garang? Karena kita balaslah dengan kebaikan. Amunnya kita balas lawan kada baik, berarti sama kada bagus karena. Ala inya misalnya menyakiti badan kita, nah misalnya menawak karena batis, nah kita doakan mati, berarti kita lebihan ya kan? Nah, jangan jadi menyakawa nang bagus mudah nih para jakian. Ya, kalau orang menyakiti hati kita, ya orang menyambati kita nih sakit hati, ya kan? Orang mama menyambati kita, memandir kita, sakit hati kita, jangan balas pandir juga, jangan balas napa ngarannya cacian juga, kada usah. Kenapa garang? Karena itu sama dengannya kan? Ya kan? Boleh di masjid, boleh di majelis, sandal hilang. Ya kan, sandal hilang nih. Lalu apa ngarannya? Akun apa ada aja usul pulang jar. Nah, itu berarti sama ngarannya. Sama pada maling.
Ya kan? Nah inggih bapak ya pakal basandal lah boleh. Aduh saya dulu hilang bang. Ya lah inggih. Aja rajinan hadangi sampai habis nusianya. Sandal siapa nanti tinggal ya. Nah inggih. Inggih kembali. Ini apalagi tadi nang kayak misalnya nang kayak guru-guru kita ya lah inggih kayak abah guru sakumpul torancak disambati orang. Ya kale inggih soalnya napa dibalesin dengan kebaikan. Inggih nang jersilin apa diantaranya kalau nyakawa diberi duit orang namanya bati kita tuh. Kenapa tadi? Karena inya memberi pahala lawan kita dan inya mengambil dosa nang ada di wadah kita. Berarti kurang baik apalagi orang tua. Jadi kita balas dengan kebaikan. Inggih. Ada kalau kisah apa guru leh? Inggih. Napa tadi? Ada orang bailang. Inggih besarwan ya lah inggih ada hajat nih di sini ke orang mana orang daerah ano inggih parak mana parak ano kam tahulah guru si ano tahu nah sudah ya pandiri sidin soalnya apa orang tadi kalau gus di pandiri sidin lawas di pandiri sidin di rumah ada anak buah guru nih apa disuruh sidin batu tukar ke pasar nukar bares nukar iwak nukar minyak karena jurung ke rumah si A di kampung si A. Nah inggih nah orang besarwan tadi ya kan inggih nah sudah ya cuma karena jangan padahkan dari aku inggih padahkan dari guru si A yang di kampungnya tadi nah cuma itu inggih jangan dipadahkan dari aku jadi sudah ya hadam sidin nukar wakas ke pasar inggih salangkapnya nih inggih segan acara mayuk nih segan acara tadi ya lah inggih sudah ya atar ke rumah bujur rumah anu bujur nah ini dari siapa jangan pun rumah dari guru si A kada dari guru songkol kada inggih sudah ya bulik susuruhan tadi nah inggih lalu sudah ya bayar sudah sampai hanya disuruh sidin apa hanya dibeliin bulik nang tamu tadi nah jadi sudah ke rumah inggih ini dari mana hadiah banyak benar inggih cukup sekali bacara dari guru si A tadi kayak itu kisahnya padahal manang tak tahu guru si A tadi nah kenapa jadi macam tadi pujian inggih kehormatan diberikan sidin lawan si A tadi guru tadi karena guru si A tadi rancak menyambati sidin nah cuy itu kan berarti dibalas dengan kebaikan ya ingin kadang misalnya kamu tahu lah guru si A oh itu guru penyambatan benar itu inggih itu jangan tapi guru kasih tak jangan tapi belajar kasih itu mau lah kata kada sidin luar biasa lah ingin malahan tadi dibalas dengan pujian kehormatan terus guru si A yang memberikan kepada kan ya Allah inggih luar biasa nah inggih mudah kita kawaka itu joleh inggih walaupun dijalim orang tah inggih sekuat-kuatnya kita inggih sabar dan jangan dibalas apalagi didoakan yang kada bagus ya Allah inggih doakan yang bagus saja inggih mudahan inya bertaubat mudahan inya ampih gawian nang ka itu ayo sudah ya Allah inggih itu luar biasa nah sudah jadi doa nang orang dijalim itu kabul satu. Kemudian apa? Wada'watul musafir. Nah, orang yang dalam perjalanan, nang jelas dalam perjalanannya dalam ibadah. Inggih. Lah, inggih. Makanya orang baharin ya, musafir dalam perjalanan bailang ke rumah tuan guru. Ingkar orang saleh nang baharin nang tahun bailang itu biasanya disuruh berdoa dulu. Inggih, nya kayak itu pian lah. Jadi kita nih bailang ke rumah paguruan nih. Inggih jangan sekadar bepandiran aja, guru. Inggih barang aja doa akan kami sedikit barang. Jadi berdoa dulu. Nah ya lah inggih macam itu. Nah jadi ketika bailang itu kadang-kadang apa nang berdoa itu siapa enak nang bailang berdoa. Inggih itu orang bahari dah. Nang berilang kenapa karena dua orang nang musafir dalam perjalanan itu kabul. Macam itu orang bahari kita. Nah inggih. Napa dua yang ketiga napa nang kada pernah ditolak oleh Allah Ta'ala la syakka fihinna kada ada bisa keraguan napa wada'watul walidaini liwalidihi nah ini adalah doanya kedua orang tua bagi anak-anaknya masyaallah ya kada pernah ingin ditolakkan makanya kita sebagai orang tua inggih ajak doakan senantiasa kebaikan ya kan walaupun terkadang inggih si anak tuh ada kadang-kadang nang menyakiti kita cuma jangan sampai kita mendoakan nang kada bagus kalau ku kabul juga nang bagus doanya kabul nang kada bagus kabul juga nah inggih bahkan kadang-kadang sifatnya modelnya kada kayak doa model pandiran aja tetap itu sebagai
permohonan juga. Nah inna rancak kadang-kadang inggih kasarikan kadang-kadang lawan anak neh menyambat nang kada bagus. Ini bilang sapua neh, ini kada pintar benar neh, indah salah kada manusia sakoja. Inggih yang mana kata-kata itu pun kayaknya jadi kabul juga bagi si anak. Jar ulama jun apa? Al bala muakkal bil mantiq. Nah inggih berapa banyak bala nang kada bagus sebab apa? Sebab perkataan. Pandiran bang kada bagus timbul kabul. Nah jadi kita perkataan dijaga juga, jangan nang kada bagus agar anak terutama. Tahu kita seorang lah terutama juga sama, jangan perkataan yang kada bagus dan yang bagus-bagus saja perkataan ini. Kenapa? Karena perkataan itu adalah doa, ya kan? Ini perkataan itu bisa menimbulkan bala, bukan kada bagus, disambar-sambar yang kada bagus terus kada bagus juga. Kan? Lalu apa kita ubahlah perkataan yang bagus-bagus, apalagi lawan anak beuntungnya orang bahari kayak itu kan leh. Orang bahari kayak itu apabila mana anak inggih ada nang kada nyaman nih, inggih gawiannya kada menyamankan ke hati disambat kuitannya napa beuntungnya si utuh nih para jakiannya mudahan ikam sugih. Napa tadi disangui duit kita cicir mudahan ikam sugih nak napa tadi hendak sari kayak bang sarik ya ala inggih kadanya mana hati cuma dibalik. Nah inggih dibalik kata-katanya mudahan ikam beuntung nak kayak ini kelakuan inggih lalu apa beuntung juga. Nah cuma itu. Nah kembali jadi ada doa orang nang zalim kada pernah ditolak, doa orang musafir dalam ibadah, yang ketiga doanya kedua orang tua bagi anak-anaknya. Bahkan ada ulama yang mengatakan doa nang bagus-bagus inggih itu nang lebih cepat pengabulannya adalah doa kawitan lalakian. Adapun doa nang kada bagus nang cepat kabul adalah kuitan babinian. Nah hati-hati tah. Makanya cak banyak kuitan babinian mamai macam-macam tak keluar. Lah. Inggih hati-hati pengabulan benar cepat benar. Nah ya inggih ya mungkin kita sejarah nang kisah sejarah nang Sangkuriang Malingkundang ya itu kuitan babinian aja itu menyumpah itu. Ya kah? Nah inggih Allah alam ya lah. Nah inggih itu bang sudah kenyataannya. Ya jadi kembali. Nah inggih jadi kita pulang inggih sebagai kedua orang tua didoakan yang bagus-bagus pulanglah inggih. Banyak lah inggih kita mempunyai hak lawan kawitan kita. Nah inggih di antaranya kata sahabat ma haqqal walidain ala waladihima, apa haknya kedua orang tua atas anak-anak keduanya. Nah inggih bisa memberikan apa lawan anak kuitan nih. Jadi Nabi napa huma jannatuka wa naruka, kuitan ini bisa menjadikan surga bagi kita dan bisa menjadikan neraka bagi kita. Jadi ke surganya nyaman lawan kuitan nyaman ke surganya. Leh, inggih cuma kenapa kalang nerakanya pun mudah juga. Nah, ya leh inggih. Jadi ini harap-harap cemas juga nih. Ya leh ingin bagus, ya surganya nyaman. Bila kada bagus, nerakanya pun mudah juga bisa. Nah, inggih. Nah jadi banyaklah di antara hadis-hadisnya Rasulullah tentang kebaktian kita kepada orang tua. Nah sedikit lagi ada. Nah pajar Nabi salah satun haramallahu tabaraka wa ta'ala alaihimul jannah, ada tiga macam orang yang Allah Ta'ala haramkan baginya masuk ke dalam surga. Pertama, muddun minal khamri, orang yang mengakalkan minum minuman khamar sampai mati kada bertaubat. Inggih, minum kah, mauk kah, mabuk kah, tilir kah, pokoknya mauk lah. Ya kah? Inggih sampai mati kada bertaubat, haram masuk ke dalam surga. Inggih. Bahkan ada yang mengatakan seandainya inggih orang nih ada yang sampai mati dalam keadaan mabuk, dalam keadaan mauk tadi, inggih maksiat tadi, ketika dikuburkan, sudah dikuburkan, ada yang mengatakan wani mungkar aja pasti terpaling daripada kiblat. Nah, contohlah, nah inggih.
Nah, apalagi yang kedua, wal aquli walidayh, yang haram masuk ke dalam surga adalah orang yang durhaka kepada orang tua. Na'udzubillah. Yang ketiga, waduyuthul ladzi yafirru fi ahlihi al-khubtha ay az-zina. Yang ketiga adalah orang yang membiarkan, duyus ngaranya, orang yang biarkan daripada keluarganya al-khubtha ay zina, perbuatan zina. Senang aja dibiarkannya aja, bahkan inya bangga lawan anak-anaknya berjalanan ya lenggeh berhubungan dan sebagainya sampai perbuatan zina, senang. Itulah kuitan yang haram masuk ke dalam surga. Yalah, nauzubillah. Nah, nggih. Aja kembali. Jadi kembali istilahnya yang jelas sudah kita mempunyai adab lawan kedua orang tua, apalagi kita melihat ini kelebihan-kelebihannya, apalagi kita melihat akan kecelakaan-kecelakaannya ketika kita kada bakti lawan kuitan. Yalah, nah nggih. Nah, terus kembali. Maka dari dalil Quran tersebut dikatakan akan bahwasanya wajib membuat kebaikan kepada ayah bundanya dengan perintah Allah Ta'ala atas yang demikian itu. Adapun artinya membuat kebaikan kepada ayah bunda yaitu mendengar kata keduanya. Nah, nggih ujar bahasa kitanya maasi. Ya lah nggih mendengar sini maasi. Karena orang nang kada maasi itu seakan-akan kada mendengar, kada didengar aja. Padahal mendengar aja. Cuma kada didengar di situ artinya kada maasi, Bang. Lalu disambatan kada mendengar rupanya jangan kada didengar artinya sebenarnya mendengar aja cuma kada menggawi. Iya tadi ngarannya kada mendengar sambatannya. Nah di sini artinya mendengar berarti maasi. Nah yalah engge menurut nah engge cuma karena selama yang disuruh kada bertentangan lawan syariat atau selama yang disuruh kada maksiat kepada Allah, kita wajib bakti, wajib menurut, wajib taat lawan kawitan selama tadi suruhannya engge tegahannya kada menyalahi syariat. Ya Allah, namanya disuruh kuitan engge gawian maksiat kita kada wajib menuruti. Ya kan? Nah, kita kada wajib menuruti. Cuma kita tetap bakti wajib. Artinya berbuat baik, ya Allah ingin perhatian, sayang, tetap aja. Cuma kalau nya disuruh dalam keadaan yang kada bagus, kita kada wajib menuruti. Bisa ya menuruti. Ya kan? Nah, ingin kada berdosa kada. Nah, ingin. Adapun lagi dan merendahkan diri bagi keduanya. Nah, adabnya lagi apa tadi? Mendengari perkataannya. Kemudian apa? Merendahkan diri bagi keduanya. Artinya merendahkan diri ini seandainya seorang berpangkat, seorang berpangkat kuitan kada, apakah di hadapan kawitan terpakai pangkat kada usah terpakai. Pangkat tadi tinggal aja, buang aja tak kalau di hadapan kawitan, ya kan? Engge pangkat apakah, kehormatan apakah, kemuliaan apa kamu di hadapan kuitan sudah harus dipakai. Tetap aja. Kalau misalnya kuitan ya Allah ingin mangiau, toh jangan ada mahirannya lagi. Engge soalnya bayar ano, oh bapak si ano, jangan berpangkat sudah. Ya Allah ingin hanyar manyahote, nah itu jangan. Ya kan ingin di hadapan kuitan biar di kuitan utuh kan, di kuitan apakah tetap aja karena pengarang sama aja kayak baharjo tanpa ada pangkat, tanpa ada kehormatan itu di hadapan kuitan. Nah ya Allah ingin kada usah kalau bang misalnya di hadapan kuitan kayak di hadapan orang juga ya Allah ingin berwibawa dan sebagainya kada usah. Nah ya Allah ingin dan jangan membalas dengan perkataan yang kasar. Engge, jadi yang punya kita nih engge hendak menjawab juga, cuma amunnya menjawab harus dengan sesuatu yang bagus. Amun kada bisa berdiam aja, ya kan? Nah engge berdiam aja. Nah engge amunnya kawa membuat yang bagus silahkan menjawabnya, amun kada kawa berdiam aja. Atau dengan suara keras. Nah, engge suara keras lah engge nang nyaring kah dan sebagainya. Nah, itu janganlah. Nah, kita ni rancak sudahlah engge nang macam ini tagawe. Kita jawab lah. Ya Allah, engge menjawabnya lawan nang kasar lah, nang keras, nang nyaring kah. Engge sudah aja tah. Maka jar Tuhan apa? Faqul fala taqul lahum uffin wala tanharhuma wa qul lahum qaulan karima. Jar Tuhan jangan engkau katakan baik keduanya of tu cih aja nya ya kita tuh bah lah anak kan mulai kayak itu tah cih itu mulai kayak itu engge jadi sudah termasuk kada bagus
wala tanharhuma, dan jangan engkau karasi akan keduanya, wa qul lahuma qaulan karima. Banyak kita lah na inggi dosa lawan kawitan ya kah, inggi rancak menyahuti nang kasar, bisa menyahuti nang karas ya leh, na inggi kadang-kadang demikian. Nah ya inggi cuma tadi kembali sebagai kawitan banyak yang memaafkan kalau anak supaya beruntung. Nah inggi sama kita kayak itu juga. Dengan suara yang keras tadi lah inggih. Atau membentak-bentak pada keduanya. Nah jangan juga inggih, ini adabnya dah ya lah inggih. Nah wah ini lah, nah inggih kita bang sudah kadang-kadang kenapa kadang demikian kita juga salah didik ya kan, mulai mengawanakannya, kemudian menyekolahkannya, kemudian mendidiknya agamanya macam apa ya le inggi nang dipentingkan pintarnya aja, adabnya kadada ya kan. Nah inggi makanya orang wahini ini bukan krisis duit inggi, bahkan lebih daripada itu krisis adab akhlak. Akan lihat aja ya le inggi kayak apa adabnya di hadapan kuitan, kayak apa adabnya panjelawan kuitan ya le inggi ngalih lah kurang lah sudah pada orang bahari kan gimana nih bahari menyahuti nang kasar nang kayak itu kedua nih bahari ya kah menang bahari ya kali menjawab kuitan kedua nih juga. Nah wah ini yang ala inggih. Nah itu bang sudah bukan permasalahannya di anak, mungkin kita lah, karena anak itu seperti kertas yang putih lah inggih. Nang apa al waladu yuladu ala fitrah, kekanakan itu dilahirkan atas suci kuitannya, jangan menjadikannya Yahudi wa iman Nasrani wa iman Majusi, itu kuitannya ya kan. Jadi kita juga hendak nang bagus, ayo kawannya, lingkungannya, sekolahannya, pergaulannya itu nang bagus ya kan. Inggi agamanya bagus kita. Nah inggi jangan cuma nang sepintarnya aja ya kah ada. Nah lebih daripada itu nah kita jaga ya lah inggi supaya beradab ya kah, supaya berakhlak tadi. Karena rancak kita kuya seseorang, kemuliaan yang didapat seseorang, kemuliaan, kehormatan dan sebagainya yang bagus-bagus nih, itu letaknya di akhlak, letaknya di adab. Inggih yang lain daripada itu kada menjamin mulia. Inggih orang tuha pastilah mulia kada tanto. Amunnya orang tuhanya kada bagus gawian. Ya kah? Orang nih tuha, inggih tuha umurnya nih, tuha bener, cuma gawiannya kada bagus, muntung malanji misalnya. Ya le inggih gawian kada bagus, orang ambil dihurang misalnya tuh akhlaknya kada bagus kayak tuha. Apakah dimuliakan? Kada mulia, biar tuha. Bepangkat menjaminlah mulia, amun orang bepangkat kada menjamin. Amunnya pangkatnya digunakannya sagan menjalim orang, korupsi lah misal. Ya kah mengambil hak orang lain lah misalnya tuh, apakah dimuliakan orang nang bepangkat tadi? Kada mulia juga. Inggi atau misalnya harta, apakah menjamin mulia amun baharta? Kada jamun pamalar manang ada orang nama hormati. Nah jadi di mana letak kemuliaan tadi bagi seseorang? Di akhlak, di adab. Tuha beakhlak beadab mulianya. Inggi orang nang bepangkat beakhlak beadab lawan rakyatnya mulianya. Orang nang sugih beakhlak beadab mulia ya. Jadi di akhlak di adab kemuliaan seorang tiada di lain. Nah inggih mudahan kita beakhlak beadab lah. Nah inggih. Nah sudah. Dan jangan memasamkan muka pada keduanya. Nah masam muha aja dilarang kita di hadapan kawitan. Masam itu marangot. Lemarangut ya Allah ingin apakah misalnya ya kalau ingin ada kehendak nang kada tunai nih dan seboleh-boleh si anak itu menginakkan hati keduanya. Nah inggih dengan sebagaimana kuasanya. Jadi sakawa-kawanya sih kenapa kita itu napa target menyamanakan hati kuitan, bagaimanakah caranya? Nah, makanya al-jannah tahta aqdamil ummahat ay al-qulub. Yang surga itu di bawah telapak kaki kuitan. Ay al-qulub yaitu hati artinya. Nah, jadi amun kuitan ya sanang sudah aja selamat sudah. Ya lah, ingin kuitan ya sanang, ingin bahagia lawan kita nih aja itu ciri selamat sudah. Nah, ya lah, nah ingin itu ciri selamat sudah itu.
Maka apabila keduanya atau salah satunya tiada mampu mencari, maka wajib atas si anak yang mampu bahwa ia membalas memberi nafkah bagi orang tuanya itu dengan sekadar mampunya. Ada baisian kawitan, misalnya kawitan kada kawa lagi berusaha, kada kawa lagi bacari kaya paam, wajib si anak pulang memberi makaninya, wajib si anak menafkahinya. Nah, kalau misalnya aku baisian anak bini juga kada kawa bahai, nah ada kawa ada boleh. Alah, kecualinya bisa, kecuali kawitan masih berusaha, masih ada, apa ngarannya pemasukan, boleh aja kita kada memberi nafkah. Mun kada ada, kita wajib anak memberi nafkah dengan sekadar mampunya juga, kan? Nah, macam itu. Bahkan dikatakan sebagai balasan. Nah, walaupun karena ada ulama mengatakan jasa kedua orang tua itu tiada akan pernah bisa dibalas, bujur. Lalu kita berbuat baik itu napa garang sebagai tanda terima kasih lawan kuitan. Kalau membalas jasanya wah kada kawa, ya kan? Kawakah kita manianakan juga kayak kuitan manian kita kada kawa, ya kan? Berapa banyak ya Allah banyu susunya kita hisap, ya Allah kada kawa juga. Itu kuitan bibini nih, kuitan lelaki berapa banyak sudah kuitan lelaki nih, ya Allah menyayangi kita, dengan tenaganya, dengan duitnya, dengan hartanya lawan kita, kaulah dibulikakan kada kawa juga. Nah jelas lah, berarti kita ini sambanangannya kada kawa membalas, ya Allah jasa kawitan yang ada tanda terima kasih lawan kawitan. Sudah memelihara aku. Nah itu bang sudah. Ada dua kebaikan nang kada kawa pernah pacul, kada kawa hilang, kada kawa putus. Kebaikan siapa? Satu, kebaikan kuitan. Itu kada kawa putus, kada kawa ampih, ya kan? Kalau kawan bini ada aja kata-katanya putus ampih, ya kan? Cuma mun kuitan kada ada kata-katanya ampih jadi kuitan. Kada kawa. Kenapa jadi kada kawa ampih? Karena kita ini berasal awak badan kita dari kuitan sahabat. Nah kawalah memacul, misalnya aku ampih manggapian kuitan, kada kawa, ya kan? Kenapa jadi kada kawa? Karena seikungan kita ini ampun kuitan. Nah yalah nang kedua napa nang kada kawa kan pernah pacul hilang adalah paguruan, ya kan? Kenapa jadi kada perpacul? Karena tiap-tiap ilmu yang kita dapat ada dalam hati kita, kawakah dibulikakan, kada kawa. Jaga ibaratnya satruk tuh sudah diharu, kawakah dipisah pulang, kada kawa, ya kan? Kada dipisah lagi. Kenapa? Karena sudah jadi satu. Nah kayak itu juga kuitan, kada kau dipisah lagi, kada kau dipacul lagi. Paguruan kada kawa lagi. Nah makanya kita adab lawan yang keduanya ini kada pernah ampih. Nah, kita berbuat baik kepada keduanya kada pernah akan hilang. Harus berbuat baik terus. Kenapa garang? Karena awak kita, ilmu yang ada di hati kita itu barataan kada akan pernah pacul. Nah makanya ada kata-kata yang jangan sampai terkeluar di hati di muntung kita, bakas paguruan, jangan dah. Berarti bakas tu ampih, ya kan? Walaupun nang balajari bahari na ABCD 1 2 3 alif bata misalnya biobudi idi budi nang balajari macam itu ilmu bertanda. Adakah kata-katanya bakas? Kan ada. Nah, sekali sudah jadi guru kita, tetap guru kita. Kecuali apian kita nih kawa memacul nang ilmu tadi aja bakas ampih hatinya. Nyatanya kada kawa, berarti tetaplah guru kita senantiasa menjadi guru kita, kuitan kita senantiasa menjadi kawitan kita. Nah ini sebagai lagi apa adabnya, hendaklah senantiasa waktu bahwa si anak mengingat-ingat kecintaan ibu bundanya padanya dari waktu ia diberanakkan hingga besarnya dengan beberapa capek-capek keduanya. Nah apalagi kita mengatakan lapahnya kuitan bibini nih, ya lah ingin kuitan bibini lebih tinggi derajatnya lah. Nah ini daripada kita kuitan lelaki. Nah jelas sudah. Nah ini kuitan bibini kayak apa batian ni anakan, kayak apa maranakakan, kayak apa yang oleh ingin kemudian apa maharagu kita lapah luar biasa. Kuitan lelaki kayak apa bacari siang malam bacari sagan kita, ya kah? Nah ini dan bergadang senantiasa malam akan memelihara akannya. Nah ini akan bila apa anak itu ini sudah jamnya kita
hendak kuring bangun nya. Nah macam itu maksudnya itu barataan dah. Ini kenyataannya banyak yang demikian dah. Dengan pula beberapa pengasihan yang sudah dikasihi kepadanya dari kecilnya hingga besarnya. Nah banyak benar sudah. Ya la inggih tuhuk, ya la mangidamakan tuhuk, manianakan tuhuk, maranakakan tuhuk, mengganalakan nih siang malam, ya la kadang-kadang malam bangun tetap aja. Nah inggih. Ada juga orang bahari leh inggih napa orang bahari inggih nangalih benar diharagu lagi halus tu pintar ganalnya. Nah kenapa kadang katukan sabar aku itannya mendoakan mudah ikam pintar kayaknya inggih halus kinannya itulah inggih lalu napa udah ganalnya pintar aja. Maka orang yang sudah merasai pelihara anak barulah ia dapat tahu bahwasanya bundanya punya kebaikan kepadanya bukan sedikit adanya. Nah jasidin nang sudah merasa karena kita kebaikan kuitan tadi lawan kita bila mana kita sudah berisian anak. Nah bujur lah inggi asalnya kada ingatan kada tahu sebesar apa kuitan mulai bahari maharau kita nih lapah payahnya amba sudah berisian anak. Lah kayak ini pangkawitan. Wah ininya menambah kandaraan bahari bajujung dihambin. Nah misalnya tah. Wah ininya menambah kandaraan bahari bajalan. Bisa makin ngalih Wah ininya mana bapak ampres bahari bapak kami bahari kadada bang ngalih lagi tah. Wah ini nyaman yang menyepina inggi bangkak susu dan sebagainya ya le inggi kada nyaman masam ada aja susu permula bahari pang napa banyu baras lah inggi ya lah asap putih ya le inggi macam-macam nih teh lah banyu gula lah punya itu pang baharihan ngalih banget. Nah ya le inggi napa bila kita kadang-kadang merasanya itu bila mana sudah berisian anak hanya merasa lah inggi dan kadang-kadang pulang sampai kuitan kadada hanya merasa. Lah engge lagi masih kuitan ada biasa-biasa aja. Engge sudah kadada hanya ramah. Ya. Nah engge sebenarnya kita disuruh mulai baharian sudah berbuat baik. Cuma itu bang sudah keingatannya sudah besin anak hanya keingatan. Sudah kadada hanya keingatan. Nah engge. Sebagai lagi orang yang membuat kebaikan kepada ayah bundanya maka tentulah nanti ia dapat kebaikan dari anak buahnya. Nabi juga birru abaakum tabirrukum abanaukum. Berbuat baktilah kita lawan kawitan niscaya berbuat bakti oleh anak lawan kita. Cuma itu lah kita bakti lawan kawitan ini adalah salah satu jalan kita maulah anak kita na bakti lawan kita itu sebenarnya kayak itu. Bukan sekadar ini manfaatnya sagan kawitan aja mun kita berbuat baik nyaman kuitan mun kita bakti bagus apa senang kuitan apakah sagan kuitan aja kada sagan kita juga sebujurannya apabila kena diberi Tuhan ketika kita baisian anak buah ini ketika kita bakti lawan kawitan bagus lawan kawitan perhatian lawan kawitan anak kita kayak itu juga lawan kita perhatian juga kayak bakti juga kayak nah itu bang sudah. Jadi seandainya enggih ada kadang-kadang anak nih tadi kembali kan ini macam-macam enggih gawiannya ada yang menyamanakan kadang-kadang ada yang kada menyamanakan nang tibah kada menyamanakan aja ganang aja mungkin aku bahari pernah menyakiti hati kuitan kau juga supaya sabar nih ya kah itu bang diganang enggih bisa juga bahari aku mungkin menyakiti nih nang kayak ini juga ya lagi berarti bahasa kitanya aja aku maapakan aja. Nah, aja sabar aja kenapa garang mungkin aku rancak dia menyakiti kuitan bahari nah macam itu inggih lah nah inggih supaya kita sabar ya lah nah inggih sama aja inilah walhal dalam keadaan masih hidup ataupun tadi kawitan sudah meninggal dunia sama aja kita disuruh berbuat bakti cuma beda caranya. Kalau caranya kita berbuat bakti kita tadi apa misalnya apa berbuat kebaikan apa sebagainya kalau nya sudah meninggal dunia kita banyak-banyak kebaikan nang nilainya pahala. Ya lah ingin dengan berbuat kebaikan nilainya pahala misal ya lah ingin kita bersedekah, ingin kita sembahyang hadiah dan lain-lainnya itu pun nilai kebaikan. Kenapa kadang? Karena menyamanakan juga sidin dikubur. Nah bahkan juga
Jadiakan juga kalaunya kita nih inggih sebagai anak inggih hendak berbakti lawan kawitan nang sudah meninggal dunia, inggih jadiakanlah diri kita ini sebagai jariah bagi kuitan, ya kan? Apa maksudnya? Kita beramal beribadah inggih nang banyak nang bagus tadi itu barataan sebagai jariah lawan kawitan kita. Karena kata ulama, gawian ibadah kita nang kita gawi imma diniatakan wa imma kada diniatakan sampai lawan kawitan. Kadang khusus agan roh umat bapak kada usah, tetap aja kita sembahyang nang biasa, kita baca salawat nang macam biasa, kita mengaji macam biasa. Apakah dapat kawitan kita? Dapat. Kenapa? Karena kita memang jariah, ya kan? Nah, karena kita memang adalah sesuatu amal ibadah yang terus menerus sampai lawan kawitan tadi. Nah, inggih. Nah, kita jadiakan ya macam itu. Maras kita kawitan bahari awal mau usahakan seorang kada sampat nang beribadah banyak. Maras kawitan bahari mahatiakan seorang kada sampat tahatiakan sagan beribadah kepada Allah sidin mati kita ibadah pikir-pikir. Nah, artinya apa? Kita enang banyak-banyak mengirimkan pahala lawan kawitan. Nah, macam itu. Lah inggih. Nah, sudah. Nah, demikianlah yang sudah bahwa ia balas Tuhan kepada hambanya adanya. Nah, yang sudah kayak itu bang sudah nang dibalas Tuhan munnya bakti lawan kuitan anaknya bakti juga. Sebagai lagi orang yang membuat jahat kepada lain-lainnya juga adanya. Samanya sini bila mana kita jahat lawan orang lain kan sana lawan kuitan lawan orang lain juga kita jahat, selagi akan datang kita pun dijahati orang lain juga kayaknya. Nah, jar orang wah ini karma kah? Ya lah ingi karma berlaku, ya ingi jahat lawan orang dijahati orang jahat tuh kayaknya. Nah, itu ada saatnya kayaknya. Nah, ingi ada lagi nang hukum apa ngarannya, hukum timbal balik lah inggih bahari apa jar paguruan, jangan tapi katuju mau urusi orang. Inggih, jangan tapi katuju mau urusi orang kada bagus nih. Kenapa garang? Karena satu saat kita pun tagawi juga kena. Ingat ya lah. Jadi mun orang nih gawian kada bagus, orang nih gawian nang kada nyaman di hati aja, biar aja dulu jangan diurusi. Ini apalagi kayak itu nak kayak apalagi maka kayak itu sawat. Nah, jangan. Kenapa garang? Karena takutnya napa timbal baliknya kita pun tagawi juga kena lambat laun. Nah, auzubillah. Ya kah? Sudah yang kada bagus sudah jangan tapi disambet di orang. Jangan tapi digaduhi orang. Kenapa? Takutannya tadi timbal baliknya bila mana kita menggaduhi gawian orang, keburukan orang sebagainya, kita pun tagawi juga kaina. Nauzubillah. Nah, itu sebuting juga. Nah, ya lah inggih. Nah, kemudian sudah pasal yang ketiga, adab orang kecil punya kelakuan yang patut kepada orang yang besar. Orang anom adab lawan orang yang tatuha macam apa. Nah, wallahu a'lam. Mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya. Semoga Allah Subhanahu wa taala mengampuni segala kesalahan kita, beri kita ilmu yang manfaat dunia akhirat, beri taufik hidayah kita kau mengamalkan, mudah-mudahan diistiqamahkan dalam mengamalkannya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menerima seluruh amal kebaikan kita. Allah Subhanahu wa taala berikan kita ikhlas dalam beramal, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kita rezeki yang luas yang halal, mudah-mudahan memberikannya dan mudah segala urusan kita, baik urusan dunia maupun urusan akhir, kabul segala hajat kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kita mudah ziarah Makkah dan Madinah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kita hidup beriman sempurna, mati bawa iman husnul khatimah, mengucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, masuk surga bigir hisab bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma